Хәылбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 70 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рпоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Адыгатәи ареспублика зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Рушьбеи Смыр. Ажәа сахьарк иазҟазаз, аҩраҿы зхатә стиль змаз Рушьбеи Смыр иуаажәлар рҭоурых ҷыдала дазҿлымҳан, уи ауп тема хадас иажәеинраалақәа рҿы иааирԥшуагьы. Рушьбеи Смыр диит февраль 13, 1950 шықәсазы Гәдоуҭа араион Ааца ақыҭан. Далгеит Приморсктәи абжьаратә школ. Даныхәыҷыз инаркны иблабара ахьмаҷыз иахҟьаны лассы-лассы аурокқәа дрыгхон. Убасҟан ауп иара ажәеинраалақәа рыҩра даналагазгьы. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа анылеит агазеҭ «Бзыԥ», иааидкыланы иажәеинраалақәа реизгақәа 20 шәҟәы рҿынӡа ҭыҵхьеит. Ирҿиара ахәшьара ҳарак арҭахьеит еицырдыруа аҳәаанырцәтәи апоетцәа. Иҩымҭақәа иаарылукаауа иреиуоуп апоема «Симра». Уи аԥсуа театр аҿы иқәдыргылахьеит. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны Рушьбеи Смыр амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан, ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара аидгылара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкын. Рушьбеи Смыр изааигәаз иҩызцәа дыргәаладыршәоит зажәеи зуси еснагь еимадаз аӡә иакәны. Рушьбеи Смыр изыҳәан иаауҳәалакгьы ауеит. Поетк иҳасабала, уаҩык иҳасабала, патриотк иҳасабала, философк иҳасабала. Иҟан нас уи ииаша зызхымгоз ауаагьы, ииаша ззырҳарц зҭахымыз ауаагьы рацәаҩны иҟан. Аиашагьы, хәыҷык ииаша џьбаран, уи дмырҳарц рҭахын, аха иара убырҭгьы дрықәыӡбан акәымкәа, аиашахь изхьаҳәуазар, аиаша изхәыцуа изыҟалозар, аиаша дзымҩаԥго иҟалозар ҳәа. Убри акәын, насгьы иара ихатә иаша ҳәа мацара акәӡамызт имаз. Уи ухатә иаша умамкәа азеиԥш иаша уоуӡом, аха иара абри ҳаԥсадгьыл аиаша ҳәа иҟоуп, ҳажәлар жәытәнатә аахыс иззықәԥоз, ашьа зызкарҭәоз аиаша, иара ицәа ижьы иалан, ишьа иалан, ида иҭан. Убри акәын уи зегьы изырҳәоз. Рушьбеи Смыр ирҿиара ҭырҵаахьеит, иҩымҭақәа ирызкны астатиақәа маҷымкәа ирыҩхьеит аԥсуа критикцәа. Раԥхьатәи ишәҟәқәа ахԥагьы, «Аеҵәақәа рыкәашара», «Ашьанҵа», «Абжьы», арҭ ахшәҟәык рыда имҩӡаргьы, Рушьбеи Смыр аԥсуа поезиаҿы аӡәы ҳәа дыҟазаарын. Рушьбеи Смыр ҳаԥсуа поезиаҿ иара иалеигалеит ихатә бжьы, ихатәы хәыцра, ихатә философиа, ихатә дунеи, убырҭ зегьы абас анахь-арахь иблаҟьаны акәымкәа, аԥсуа поезиа атрадициа акәала иҭаршәын, ахҭа иҭаршәын абас днеиуан. Дырмит Гәлиа итрадициа, Иуа Коӷониа итрадициа, Баграт Шьынқәба итрадициа, абри аԥсуа классикатә поезиа атрадициа иҭаршәын даауан, иажәа ахҿа иаҩызаны, иажәа акраҵанакуан, патриот дуун, ҳзықәгәыӷуаз, бзиа иаабоз, иаҳҭахыз иакәын, дахьҳаԥхаз даара уаҩы игәы иалоуп, аха Рушьбеи Смыр иҩызцәа аԥсра рықәӡам, рмилаҭ литература аҟанаҵы, рмилаҭ сахьаркыратә литература аԥсы ҭанаҵы есымша иҟазаауеит иажәа сахьарк, иажәа ҟәыш, ифилософиатә хшыҩзцара. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ҳаԥсуа литература иазынижьит хәы змаӡам арҿиамҭақәа. Уарадызҳәоз рыхҭырԥашқәа акырынтә бираҟ рызухьаз, акаҳара ианымшәаз абаашқәа, агарақәа, аԥсра аҵкьыс еиҳаз. Аԥсны аминистрцәа реилазаара адҵаҟаҵарала Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Рушьбеи Смыр иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи хантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Жәлар рпоет аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку ацеремониа ҟалоит Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан нанҳәа мза 1 асааҭ 15 рзы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа актәи, аҩбатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны Ахада иалхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы. Уи зызку Даурен Аԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥснынтәи имҩаԥысран иҟоу Аԥсны Ахада иалхраҿы кандидатцәас иқәгылоуп 10-ҩык. Убри аҟара ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидатцәа ыҟоуп. 20-ҩык рбиографиа абиуллетен уажәтәи аформат иазкӡом. Убри азоуп алхратә комиссиа хада апарламент ашҟа ажәалагала зыҟанаҵаз, ахада иалхразы аконституциатә закәан аԥсахра алагаларазы. В избирательном бюллетене в алфавитном порядке указывается фамилия, имя, отчество, год рождения, место жительства, основное место работы или службы, занимаемая должность, а в случае отсутствия основного места работы или занимаемой должности, род занятий кандидата в президенты, а также содержатся сведения о том, кем выдвинут зарегистрированный кандидат в президенты. Данная информация, когда указывается в избирательном бюллетене, она приводит к тому, что избирательный бюллетень по своему текстовому содержанию является перегруженным. Поэтому Центральная избирательная комиссия обратилась с предложением в парламент, чтобы кто-либо из субъектов права законодательной инициативы поддержал данное предложение и внёс соответствующий проект закона, который предусматривает исключение из бюллетеня биографических данных кандидатов в президенты. Алхратә комиссиа хада жәлар реизарахь иҟанаҵаз ажәалагала иақәшаҳаҭхеит апарламенттә хеилак аҿы. Поддержали единогласно. Также по данному проекту правовой и аналитический отдел дал своё заключение о соответствии его действующему законодательству, Конституции и правилам юридико-технического оформления. Просим поддержать. Асессиа аилатәараҿы ахада иалхразы аконституциатә закәан аԥсахра алагалара актәи, аҩбатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Абасала, алхратә биуллетен аҟны икьыԥхьхоит ахадарахьы акандидати ихаҭыԥуаҩ рахь акандидати рыхьӡқәеи рыжәлақәеи рабхьӡқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи Аԥсуа телехәаԥшраҿы рефиртә аамҭа шьақәырӷәӷәоуп ацәҭаԥсарала. Иааизакны акандидатцәа зегьы еицеиҟараны аефиртә аамҭа рыҭоуп. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Абас имҩаԥысит Аԥсны алхратә комиссиа имҩаԥнагаз ацәҭаԥсара. Ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи рхаҭарнакцәа аӡәаӡәала инеины аномерқәа алырхуан. Иҳәатәуп, акандидатцәа рефиртә аамҭа ашьақәырӷәӷәара ари акрызҵазкуа зегьы ззыԥшу алхратә етапны ишыԥхьаӡоу. Уи мҩаԥысуеит Аԥсны алхрақәа рзы Аконституциатә закәан инақәыршәаны. Ишьақәзырӷәӷәогьы алхратә комиссиа хада ауп. Сынтәа уи амҩаԥгара иалахәын акомиссиа ахаҭарнакцәа рыдагьы, акандидатцәа напхгара зырҭо аштабқәа рхаҭарнакцәагьы. По решению комиссии происходила жеребьёвка в два этапа. Как вы знаете, 10 кандидатов, поэтому важно ещё, кто как, когда будет участвовать в жеребьёвке. То есть последнему достаётся, уже нету выбора, то есть и чтобы получить и здесь равные права, и были определены даты. Каждый кандидат в президенты имеет право подготовить минутный ролик. Это может быть один ролик, может быть пять разных роликов, то есть ещё 5 минут они в совокупности могут ещё показать свой рекламный ролик. Имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны Аԥсуа телехәаԥшраҿы раԥхьатәи аефиртә аамҭа иоуит Аԥсны ахадарахьы акандидат Асҭамыр Какалиа, аҩбатәи Алхас Кәыҵниа, ахԥатәи Алмас Џьапуа, аԥшьбатәи Рауль Ҳаџьымба, ахәбатәи Артур Анқәаб, афбатәи Асҭамыр Ҭарба, абыжьбатәи Шамиль Аӡынба, аабатәи Леонид Ӡаԥшьба, ажәбатәи Асҭамыр Оҭырба, 10-тәи Олег Аршба. Иазгәаҭатәуп иара убас Аԥсны ахада ихаҭыԥуаагьы рефиртә аамҭа шалху ацәҭаԥсарала. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ирзыԥҵәоуп ишиашоу ицо аефир аҟны сааҭк, урҭ рхаҭыԥуаа сааҭ бжак. Иара убас сааҭ бжак рызкхоит агитациатә ҟазшьа змоу афильмқәа. Иахьа Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит ацәҭаԥсара. Иара убри алагьы еилкаахеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рзы ишьақәырӷәӷәаз аефиртә аамҭа аишьҭагылашьа. Нанҳәа мза 2 инаркны Аԥсуа телехәаԥшраҿы шәрыхәаԥшла ишиашоу ицо аефирқәа. Нанҳәа мза 2 инаркны 11-нӡа ателехәаԥшцәа идырбалахоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа алархәны ишиашоу ицо аефирқәа. Нанҳәа мза 12 инаркны 21-нӡа урҭ рхаҭыԥуаа алархәны. Нанҳәа мза 23 рзы ателехәаԥшратә дебатқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мзазы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Ахада иалхрақәа ирыдҳәаланы Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы ажурналистцәеи Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рыштабқәа рхаҭарнакцәеи рзы имҩаԥган абрифинг. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Рада Аргәынԥҳа абрифинг аартуа иазгәалҭеит арҭ амшқәа ирылагӡаны еиҿкаахо адырраҭарақәеи ишиашоу ицо аефирқәеи азҿлымҳара ду шроуа. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ҳаԥсҭазаараҿы, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы даара акрызҵазкуа ус, ҳаргьы, нас, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа раҳасабала еилаҳкаауеит ҳаԥхьа иҟоу, нас, ишьҭоу аҭакԥхықәра, еилаҳкаауеит ари амза иналагӡаны иҟало адырраҭарақәеи ишиашоу ицо аефирқәеи зегь реиҳа ҳҳәынҭқарраҿы азҿлымҳара зауа, аинтерес зауа, иҟалап аимак-аиҿакгьы зауа шракәхо, убри азыҳәан ҳаргьы, нас, ишҳалшоз ала, ҳҽазыҟаҵаны ҳазнеит ҳәа, нас, сгәы иаанагоит. Алхратә комиссиа хада Аԥсуа телехәаԥшра иаднагалаз Аԥснатәыла ахада иалхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны, акандидатцәа зегьы ирзеиԥшу ԥҟараны иҟоуп Аԥсуа телерадиолахәыраҟны хәыда-ԥсада ирзыԥҵәо аефир аамҭа рыҽҭагӡара. Уахь иаҵанакуеит атәыла ахадарахьы акандидат ишиашоу ицо аефирала сааҭк иалагӡаны иҿцәажәара, анаҩс акандидат ихаҭыԥуаҩ 30 минуҭ иҿцәажәара. Знык ишьҭхоит 30 минуҭ ицо акандидат изку афильм. Убасгьы атәыла ахадарахьы акандидат Аԥсуа телехәаԥшра алшара инаҭоит иара изку минуҭк еиҳам аролик хәынтә аефирала ашьҭра. Аҵыхәтәан ателехәаԥшра дебатқәа. Акандидатцәа алархәны ишиашоу ицо аефирала 2 сааҭк рзалху. Иазгәаҭатәуп Аԥсуа телехәаԥшра акандидатцәа алшара шырнаҭо ахәа хшәааны адырраҭарақәа реиҿкаарагьы. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рыштабқәа рхаҭарнакцәа агәазыҳәара аадырԥшит маҷк аефиртә аамҭа иацҵахарц азы. Мы не совсем согласны с тем, что, значит, теледебаты, то есть количество времени теледебатов 2 часа за всю избирательную кампанию, это очень мало, чтобы у общества сложилось какое-то вот впечатление или мнение о кандидатах. Если будут принимать участие все 10 кандидатов, то, соответственно, у нас, мы выйдем за 2 часа. У нас эфир будет больше 2 часов, потому что мы рассчитаем на каждого кандидата определённое количество времени равное. Будет у нас включён таймер каждый раз, когда слово будет даваться определённому кандидату. Алхратә комиссиа хада аӡбамҭала, акандидатцәа зегьы еиҟараны аефиртә аамҭа рзыԥҵәоуп Аԥсуа телехәаԥшраҿы. Алхра аламҭалазтәи аефирқәа ирылагоит нанҳәа мза 2 рзы. Иара убас, раԥхьаӡа акәны Аԥсуа телехәаԥшраҿы аефирқәа зегьы иҿыцу аформат HD ала ахәаԥшыҩцәа идырбахоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаан акерамист Аслан Нанба 60 шықәса ихыҵра иазкыз ацәыргақәҵа. Уи иаҭааит ари арҿиара хкы знапы алаку реиԥш аҟазара абзиабаҩцәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аслан Нанба ԥсабарала илаз аҟазара ааԥшуа иалагеит ашкол аҿы. Данмаҷӡаз инаркны, даара бзиа ибон анышәаԥшь аус адулара. Иаб абнарахь усура ҳәа данцалоз аамҭазы Аслан хәыҷ дицны дцалон. Уаҟа хәмаргасгьы ишьҭихуаз анышәаԥшь акәын. Дызлыҵыз ақыҭа Бармышь уи даара ирацәан. Убасҟан ари аҟазара хкахьы иааирԥшыз абзиабара мырӡкәа иааигоит иахьа уажәраанӡа. Ауаҩы изанааҭ гәыкала дызнеиуа, уи анаԥшҩгьы изгәеиҭоит. Гәыкала сызнеиуеит, уи саныхәыҷыз аахыс сшьа иалоуп. Нас еиҳарак абри аԥсуа традициа ҳазынгьы ҳаԥсуоуп, аԥсуара ҳҭахуп, аха аԥсуара ныҟәгатәуп. Убри иныҟәызгаз сҭахуп, са стәала ихынӡаныҟәызгаз уи иахәаԥшуа ахәаишьа. Хԥаны ишаны исымоуп анышәаԥшьқәа, Тҟәарчалтәи анышәаԥшь ашкәакәа ҳамоуп, изымдыруа рацәоуп. Уаҭҳаратәи анышәаԥшь, уи даҽа ԥшҭәхәык амоуп, Аҟәатәи анышәаԥшь, рызегьы еиԥшӡам дара. Амла иануӡлак, аԥшҭәқәа рҽаԥсахуа, аха рыхԥагь бзиоуп. Убарҭ рыла аус зуа. Аслан Нанба далгахьеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, аҟыбаҩ ҷыда злаз арԥыс, убасгьы Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа ахиркәшоит қәҿиарала. Акерамист иусумҭақәа ирхуԥхьаӡалоит асувениртә статуеткақәа, аграфинқәеи аԥҳалқәеи, ацәашьҭаргыларҭақәа, аҵәҵәақәа уҳәа убас ирацәоуп инапкымҭақәа. Уи адагьы Аслан асахьақәа ԥиҵоит, иусумҭақәа рҿы еиҳарак аԥсабара ауп иааирԥшуа. Ара иугәамԥхо ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы бзиоуп. зегьы рхаҿсахьақәа бзиоуп, зегьы акака ирызкуп. Уаҩы игәы иахәаратәы иҟоу убри ауп, нас ари акерамика мацара акәым, асахьагьы ҭихуеит. Арҭ зегьы ҵакык рымоуп. Уажә абарҭ иаабо, абарҭ зегьы акака ирызкыми, зегьы ҵакык рымоуп. Абри аԥсҭазаара дазхәыцны, иара абри ахаҭа типаж, убригьы џьоушьаратә иҟоуп, аҭаҭын дахәо, аҭаҭын иахәо уаҩы. Изхысҳәаауам, даара ҵакыла дбеиоуп. Аҟаза аус здиуло нышәаԥшь аҭыԥан иԥшаауеит, урҭ рыхкы рацәоуп, иҟоуп ицәышу, ицәхаԥшьу, ихҩежьу, ихеиқәароу, ицәыиаҵәоу, ишкәакәоу. Арҿиаҩы иусумҭақәа 100 инареиҳауп, урҭ зегьы амилаҭ цәа рыҟәнуп. Аслан Нанба иусумҭақәа злеиху анышәаԥшь еиҳарак ақыҭа Аҭарантәи иааигоит. Уатәи анышәаԥшь иаҳа ицқьоуп, ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Иахьа араҟа ицәыргоуп 70 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Иаҳҳәозар, иҟоуп абра убри аҩыза аусумҭа, апырпыл асахьа змоу, анышәаԥшь иалху аусумҭа. Иара убасгьы иаҳбоит абысҭа ауга ачуан. Даҽа маҷк ҳнаскьар, иаҳбоит абас еиԥш иҟоу аҩыжәгақәа. Аҩыза аусумҭа аҟаҵара хымш-ԥшьымш дадхалоит. Аслан Нанба иаԥҵамҭақәа рхатәы мҩа ылырххьеит. Израиль, Грециа, СНГ атәылақәа уҳәа ргалереиаҟны ишьҭоуп. Абжьааԥны ҳаҟаза иусумҭақәа Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿгьы иубарҭоуп. Иахьакәзаалакгьы иусумҭақәа ирыдҵаало маҷӡам. Инапкымҭақәа рзы жәа ҟәандак аниҳауа, уи иара изы зегьы иреиҳауп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, уахынла 18-23, ҽынла 30-34, аԥшынӡа аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.